Сыгъдӕг зӕдбадӕн рухс кӕмттӕй дӕу сфӕлыста Хуыцау, Дӕуӕн радта йӕ хорзӕхтӕй сӕ ахсджиагдӕр ӕгъдау. Мӕ Ирыстон, ӕнкъарыс ӕй, сӕ фӕдон дын ыздӕр, Мӕ хатдзӕг нӕу сӕрызондӕй, уый туг дзуры фылдӕр. Ӕрмӕст дӕ алы комы дӕр ирон зарӕг нӕрӕд, Ирон дзыллӕ кӕддӕриддӕр дӕ сӕрӕй цӕрӕд. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн иуӕндӕсӕм скъолайы дӕсӕм къласы ахуырдзау Хестанты Мадинӕ. Ирыстон уӕздан мыггагӕй, зӕрдӕ рӕвдауынц сӕрӕн кӕстӕртӕй. Ӕвгъау чи нӕ кодта хорз уды хӕстӕй, уыдон уыдысты, уыдон уыдысты хӕстӕрты хистӕртӕ. Уыдон уыдысты, уыдон уыдысты хӕстӕрты хистӕртӕ. Ай, райда, ай, рират, хӕстӕрты мыггагӕй. Рагӕй-ӕрӕгмӕ, рагӕй-ӕрӕгмӕ бирӕ лӕггад кӕнут. Алы ирон мыггаг дӕр хуыдтой йӕ рагфыдӕлы номӕй, афтӕ Хестанты мыггаг дӕр равзӕрдис нӕлгоймаджы номӕй. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хестанты хӕстӕджытӕ сты Азитӕ, Хозитӕ, Гӕбӕратӕ, Буратӕ ӕмӕ Каллатӕ. Ӕртындӕсӕм ӕнусы кӕрон цыппӕрдӕсӕм ӕнусы райдианы Донысӕры царди, иутӕ йӕ хуыдтой Гац, иннӕтӕ та Дац. Уыдис ӕм ӕхсӕз фырты ӕмӕ дыууӕ чызджы: Хестан, Ази, Хози, Бура, Гӕбӕра, Кала, Ануши ӕмӕ Дуне. Хистӕр фырт Хестан баззадис цӕргӕйӕ йӕ райгуырӕн бӕсты, уыцы мӕсыг абон дӕр ис. Ази ӕмӕ Хози ӕрцардысты Теркӕн йӕ рахиз фарсы, Хози ӕрцард Мамисоны, Гӕбӕра та Хуссары. Фынддӕсӕм-ӕвддӕсӕм ӕнусты иу хай Хестанты фсымӕрты Донысӕрӕй ӕрцардысты Ӕрыдоны, сӕ иу ӕфсымӕр та Мӕздӕджы. Хестанты рацыд Дзӕуджыхъӕумӕ баст у хӕсты фӕстиуджытимӕ. Афӕдз иу хатт Хестанты хистӕртӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ рахӕссынц уынаффӕ, кӕмӕн фӕхъӕуы баххуыс кӕнын ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕй. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ афӕдзы иу хатт скӕнынц мыггаджы куывд. Ӕз дӕр дӕн Хестантӕй ӕмӕ уыцы мыггагӕн хӕссын фарн ӕмӕ ӕгъдау.